Beka isandla sakho la. Uthi ngiyavuma ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyavuma ukuthi wafa esiphambanweni ukuhlanza impilo yami. Ngiyavuma ukuthi konke okwakungilahlekele kubuyiselwe ngenxa yamandla ovuko. Indlu yami, abantwana bami, imali yefamily yami, ukuthula emzini wami, impahla yebiwa isitha ibuyiselwe, konke kubuyiselwe. Ngodla ngisuthe nabantwana babantwana bami, angiseyukuswela wisdom, knowledge and understanding.